E banga chura. अब ये कौन है बे? Ser kwcham 3 kisik. Ang payo keji 5 teka. E banga chura. Boi kisik 3 kisik hijang wala ser bokong mani. Ang payo keji 5 teka. E banga chura. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? अकेले अकेले मजे नहीं लेने दूंगा, मुझे भी चाहिए। O banga chura bathak de, banga chura. Ang bathak langliya, kwda khna khnayo. गया। O da Sukma soro borok bwrwi ni sajiman. Ge baro tongnai khna ta. Ang bagan ta asta kwswng kaham bli. यही नहीं, अभी और सुनिए। Bwrwi de. Se chwng ko phantok mosideng chana phuru. Thok phuru ma hasta kwswng tongo. Hasta ta ta na. बड़ा हरामी हो बेटा। Banga chura paini thamani. Bag thong jima kharchi bwsang ba. Ang khe bwkha habwi thaka. O bwrwi no da? Bole bwrwi kaham ang tong hwnkhe nwngle banga chura thumnai se bo ha hamjano nono. Tam banga chura hwnkhe bwkha kwrwi da. सही बात है। Bwkha to tongo. Nai nai jang bwtwi khe line khaina. Kwna bising line khai khiu nwng saima. Banga chura phalnai phang kom ya kho. Do ma nai lai ni teng khe. Okay.